Turang ras senina i bas kekelengen Tuhan Jesus Kristus, jumpa ka kita i bas berngi si sekali enda, i bas kita perpulungen jabu-jabu, e mekap antara tanggal 13 seh tanggal 19 Juni 2021. E maka sope siorati Kata Dibata, si kentisik nari jadi bahan perpulungen jabu-jabunta, marilah sipesikap lebe ukurta guna ras kita ertoto. Ras kita ertoto. Terpujilah Kam Tuhan, Kam Dibata Bapa kami si badia si ni Surga, sebab mbelin kal kekelengenNdu ijujurkenNdu man kami, seh i bas paksa enda pe kami lit i bas mejuah-juah, lebih-lebih banci denga ersekutu ras Kam arah perpulungen jabu-jabu kami, amin gia secara daring bagi si enggo-enggona. Hadir Kam ku tengah-tengah kami, Tuhan. Bahanlah maka KataNdu si dem alu kuasa e, erbahanca kami jumpa ras Kam, ras meteh sura-suraNdu i bas berngi si sekali enda. E maka kemahenNdu si percayakenndu pe jadi babahNdu ngerana. Urasi alu kuasa Kesah Si Badia, maka metunggung ipakeNdu Tuhan, jadi babahNdu ngerana guna nuriken sura-suraNdu. Ngerana dage Kam, kerina kami enggo sikap megikenca. Reh kami man baNdu ertoto i bas gelar Jesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami manusia. Amin. Kata Dibata si seh man banta i bas berngi enda ibuat i bas Padan si Mbaru, e me kap i bas 1 Timotius pasal 5, kuogeken kari mulai i bas ayat 1 seh kari ku bas ayat 8. E me kerna lagu langkah kalak Kristen, nina bagenda. Ola rawai kalak si umurna tuan asangken kam, tapi beluhlah min kam muat ukurna. Bahan ia tempa-tempa bagi bapandu. Kalak si nguda bahanlah bagi agindu. Diberu si enggo metua, bahanlah bagi nandendu, janah man diberu si nguda denga, arus bersih lagu langkahndu, janah bahanlah bagi turangndu. Mehamatlah kam nandangi diberu-diberu si enggo mbalu, si lanai ersima-sima. Tapi adi sekalak si enggo mbalu lit anakna ntah kempuna, anak ntah kempuna e lah lebe nehken tanggung jabapna man keluargana e. I bas si e ersimulih ia man orang tuana bage pe man ninina, sabap si enda me si ngena ate Dibata. Diberu si tuhu-tuhu enggo mbalu, si lanai lit sima-simana, ia erpengarapen man Dibata. Ertoto ia man Dibata suari ras berngi mindo penampat. Tapi diberu si enggo mbalu si nggeluh guna pesenangken dirina saja, ia enggo mate aminna pe ia nggeluh denga. Pesehlah bana ajar enda, gelah ia nggeluh alu la erpandangen. Adi lit si la mperdiateken kade-kadena, terlebih-lebih keluargana, enggo ipersokenna kinitekenna. Jahaten me ia asangken kalak si la tek man Jesus Kristus. Seh i jenda kata enda. Turang dingen senina i bas kekelengen Tuhan Jesus Kristus, Salom, selamat malam, selamat kita jumpa i bas perpulungen jabu-jabunta berngi si sekali enda. Tema si seh man banta i bas berngi enda, e me kap nina nggeluh meteh orat. Kulihi ya, nggeluh meteh orat. Kuakap sitik lebe masalah tema enda enggo siakap. Nggeluh, hidup, punya etika, bage kira-kira ya, adi bas bahasa Indonesiana. Hidup ada aturan-aturannya. Memang ope seh aku i bas tema enda, khusus 1 Timotius pasal 5 enda, Enda situhuna isehken Paulus man Timotius, kuga kearusen nggeluh kalak Kristen. Em orat ndai, ya? Em orat nggeluh ndai. Kuga keharusen nggeluh kalak Kristen? Bagi sieteh ras, Timotius ngula denga. Tapi banci ikataken ia jadi enggo metua, jadi erpengertin, erkite-kiteken nggit ia megiken kata ajar sekaligus ras ngajarkenca man kalak si deban. Lebih-lebih sekali enda, e me menyangkut masalah kuga kin harusna lagu langkah kalak Kristen i bas paksa e. Paulus jelas kal ikatakenna si pertama nina, khususna man kalak si nguda denga, masa si e Timotius lah, atau golongan-golongan si nguda denga. Nina, "Ola rawai kalak si umurna tuan asangken kam." Em orat nggeluh ndai. Tapi beluhlah min kam muat ukurna. Bahan ia tempa-tempa bagi bapandu. Adi ngudan ia, bahan ia bagi-agindu, nina. Bage pe diberu si enggo metua, bahan ia bagi nandendu. Diberu si nguda denga, harus bersih min lagu langkahndu man bana. Bahan ia bagi-agindu. Em lebe si pertama. Em lebe si pertama. Artina bahwa i bas orat nggeluh e, selaku kalak Kristen, la lit sitik kal pe situhuna i bas sura-suranta ngelakoken perbahanen si jahat nandangi kalak si lebih metua kasangken kita, termasuk pe kalak si ngudan kasangken kita. Jadi dah kam, jem ikataken Paulus terbeluh nina. Dah kam hebat, kata terbeluh ningen e dah kam. Jem situhuna menyangkut masalah kebijaksanaan anak si nguda enda, gelah la kal ceda, la kal ncurnaken kiniteken nandangi Tuhan. Si peduaken, mehamatlah kam nandangi diberu-diberu si enggo mbalu si la ersima-sima. Inget ya, marenda i tengah-tengah perpulungen kalak Israel, asum perpulungen kalak Kristen langa lit, atau katakenlah mulai denga nge diperkenalken kekristenen e. Kalak Israel e dekam diberu mbalu-mbalu, anak melumang, e situhuna la kap nari lit hargana i tengah-tengah bangsa e. E maka usur nge kalak enda me jadi kasarna kal jadi sapi perah. Merawa kal Dibata. Sekali enda pe situhuna iajarken, gelah ola sempat ka. Biak-biak kegeluhen kalak Kristen e la lit kehamaten nandangi kalak si enggo mbalu. Lebih-lebih si la ersima-sima. Sieteh la ersima-sima ningen e. La lit kade-kadena, kasarna kal la lit si tanggung jawabna. Dekam nggeluh enda dahndu katakenlah, labo ia pe labo mberan kal bage, tapi em ikatakenna. Tapi sekalak si enggo mbalu lit anakna ntah kempuna, anak ntah kempuna e lah lebe nehken tanggung jawabna man keluargana e. I bas si e, ersi mulih ia man orang tuana, bage pe man ninina, sebab si enda me si ngena ate Dibata. Enda si lit denga sima-simana anakna atau katakenlah keluargana. Ia lebe bertanggung jawab nandangi kalak si enggo mbalu e. La banci, la lit tanggung jawab keluarga e. E maka dah kam, seh kal nge situhuna, dah kam banci kataken kegeluhen kekristenen e situhuna, gelah ola min sempat teridah lit perbedaan-perbedaan manusia e i bas mereken perhatian tapi penghargaan. La atena bage. Jenari kai kap nina i jenda? Si peduaken ka, diberu si tuhu-tuhu enggo mbalu, si lanai lit sima-simana, ia erpengarapen man Dibata, ertoto ia man Dibata suari ras berngi mindo penampat. Engkai kap maka bage nina Paulus? Sentabi ya. Sadandu kadang-kadang dikune pikirenta enda la ikuasai erkiniteken kita nandangi Tuhan si benar, banci meturah sura-suranta, "Iha bagenda nge lanai lit perbulangen, bebas kap aku." Seh maka banci ngelakoken hal-hal si memang kin ncurnaken kekristenen e sendiri, ncurnaken kebadian kekristenen e sendiri. E maka suruhna ertotolah kam, gelah turah ia kiniteken e. Arah litna turah kiniteken e, enda kam lit situhuna enda artina Tuhan si mereken jalan keluar man bana, si peduaken lanai kin min lit ukurna ku bas hal-hal si la mehuli. E maka isuruh Paulus me kalak enda gelah ertoto suari ras berngi, erpengharapen man Dibata. Sebab dahndu, perpulungen si nterem e pe gua pe ngidah. Oh, kalak tutus kal kepeken ia. Sitik buena dah kam adi aku ngatakenca, pasti nge lit kari ukur kalak, ukur perpulungen e, i bas memperhatikan ia, i bas kebutuhen hidupna, pasti turah, pasti lit. Adi kita kin genduari dah kam, pasti nari nge lit situhuna diakonia nandangi kalak si bage rupana. Enda me. Jenari, kai nina, tapi diberu si enggo mbalu si geluhna guna pesenangken dirina saja, ia enggo mate aminna pe ia nggeluh lemme. Hati-hati. Gelah ola si bagi ndai ikataken arah lebe. Diberu e pesenangken dirina saja, em si enggo ikataken Paulus i jenda ia enggo mate e. Nggeluh pe ia enggo mate, em si la lit ergana ndai. Mbau e. Jenari kai nina Paulus, "Pesehlah kata ajar enda man bana," nina, gelah ola sempat ia ngelakoken perbahanen si erpandangen e, si salah e. Janah adi lit si la mperdiateken kade-kadena, lebih-lebih keluargana, enggo ipersokenna kinitekenna, jahaten me ia asangken kalak si la tek man Jesus Kristus. Dage adi lit keluarga si labo memang erdiate, ku bas keluarga si butuh perhatian, kekelengen, bahkan tanggung jawab, e berarti nina, seri e ngerin kari kalak si bage ka asangken la tek man Kristus, jahaten ia nina. Dage, turang dingen senina i bas kekelengen Tuhan. Adi sinen ku bas tema enda nggeluh meteh orat. Memang sebagai kita kalak Karo, budayanta pe situhuna enggo melala kal ngaturken masalah orat nggeluh. Anem gia mungkin erkite-kiteken pengaruh jaman enda, pengaruh agama enda, pengaruh budaya-budaya si deban, mungkin si ndai banci terkikis. Jadi, namun e pe perlu nge situhuna sieteh uga kin orat nggeluh i bas kita kalak Karo deba. Aku menarik kal kuakap si ikataken i bas bimbingen enda. Lit ikatakenna, siwah sumbang nina, siwah sumbang. Jadi dah kam, kalak Karo nai memang hal-hal si bage rupana jagana kal kin, kari ateku kukataken pengaruh agama enda ya. Pertama nina sumbang perkundul. Kepeken sebagai kalak Karo, ia situhuna ituntut gelah nggeluh mehamat, mesopan. E kap maka adi nai anak perana, perbapan, usur kal isuruh ersampan. I jenda ndai ikatakenna kerna sumbang perkundul. Si mehuli kal ikataken perkundul adi kune mencayang, ilipat nahe. Em situhuna gambaren kehamaten. Janah adi lit kalak terdo, adi kune sangana ni kalak pernanen pepinemken ntah nangkip anak, banci. Jenari arus sitandai si mehangkenta i bas jabu e. Harus tandai si mehangkenta. Si peduaken sumbang pengerana. Bakak mejelas kal adi kukira masalah sumbang pengerana ningen enda kam. Ya, kata-kata si ndarat i bas babahta e pe min situhuna. Tuhu-tuhu kal min kata-kata si membangun, labo nambahi imbang. Si peteluken, lit ikataken aja sumbang pengenen. Me perekendu usur pengenen e, em situhuna sumbang pengenen. Meliar pengenen e, e situhuna nai kalak Karo e, e seh kal germetna. Pantang kam situhuna bage. E maka sumbang perpan. Labo maksudna la banci pan si ah, la banci pan si e. Adi istilahna dekam sumbang perpan ningen e dekam man pe kulcap bagi babi. Oh, mehangke kita bage. E maka sumbang perdalan. Jenda pe situhuna ikatakenna masalah sumbang perdalan, artina bahwa jangan ceroboh. Bicaraken erdalan ndai, nenlah si man tingkahenta, nenlah si man dedehenta. Dekam e gambaran hati-hati ka pe ya. Aku kuinget nai Presiden Soeharto. Ia setiap kali erdalan dekam, tuhu-tuhu kal nge agak seding gia bage takalna, tapi nenna kal ku lebe i bas ia erdalan e. Kita pe situhuna iajari bage, sabap dekam jongkal kal kap kari kita dekam mela kal e, em situhuna maksudna. Jenari si penemken sumbang pendahin. Erdahin pe situhuna kita perlu gelah ola sumbang. Arti kata, dahin-dahin si mehulilah. Ula kari dahinta e pe kasarna kal ipandangi kalak, ncedai kalak, jadi buah bibir kalak. Kuakap enggo siangka ia, kai kin e dahin-dahin si memang kin sumbang. E kerinana ipedauh i bas kita nari. Jenari sumbang perukuren. Adi sumbang perukuren enda pe situhuna kita iajari kuga kita biakna rukur. Berpikirlah yang secara positif, jangan kepada hal-hal yang negatif. Kasarna kal dah kam adi berpikir kita ku bas hal-hal si positif. Mungkin secara emosional, ya, katakanlah nembeh pe ateta, mis lit i bas ukurta, ih, ntah lit kal nge situhuna, pikirna si deban maka sempat bage kal ia, ih, ntah lit kal nge persoalan si deban maka bage kal ia ari, ndai ari, minter, la situhuna perukurenta e perukuren si salah. E maka sumbang peridi nina. Enda kuakap seh kasa genduari megati denga. Adi tapin-tapin i gugunga, biasana lit nge serap-serap, katakanlah bagi batu karang. Pancur siwah nina, enda kam lit kin je pancur anak beru, lit ka arah pancur kalimbubu, sehingga labo kalak enda radu ku tapin pe ia serap inganna ridi. Em sebab gambar-gambar e rebu. Ras si pesiwahken nina sumbang perpedem. Perpedem e pe situhuna si man jagan kal gelah ola sempat istilahna la mehuli jadi pandangan man kalak si deban perpedem. Tah mungkin ya, kai gelarna ngatakenca, la turi-turin, la turi-turin. Nah, jadi isina kal si enda kerinana turang senina, gelah ola sempat terjadi hal-hal si jadi buah biber. Gelah ola kal sempat terjadi hal-hal si erbahanca harga kalak Karo e seh kal cedana i bas mata umum. Memang dah ndai kukataken, pengaruh agama, kukira menyangkut masalah sumbang enda, e tuhu-tuhu kal sijaga kerinana. Bahkan memang kukira la pe iajarken. Mahan bana nge situhuna, kita berhati-hati. Sebab engkai? Oratta nggeluh sebagai kalak si erkiniteken, e situhuna gambaren-gambaren kerna kebadian, gambaren-gambaren kemulian, gambaren-gambaren kebaikan, mencerminkan kerajaan Dibata. Tentu, adi mencerminkan kerajaan Dibata, la lit i je situhuna gambaren si pepuaskenlah. Uga akapna puas, mesui pe ate kalak e, cakapkenna, si kerina la lit. Sebab sieteh, Jesus pernah ikatakenna, "Kelengilah temanndu manusia bagi ikelengindu badanndu jine." Isina, maka kepeken i bas kita erbahan sada-sada perbahanen man kalak, petempa-tempalah kalak ndai kita. Adi memang kin situhuna senang siakap bage, lakoken, bage kira-kira isina. Jadi dekam lit ia, katakenlah timbang-timbangna je bagela. Lit ia. E me ku bas dirinta sendiri. Dage turang dingen senina i bas kekelengen Tuhan. Adi ndai ikataken i bas temanta, i bas berngi si sendah, nggeluh meteh orat. e perlu kal sijaga. Manusia salah sada ciptaan Dibata, e me yang paling hormat, yang paling mulia, yang paling tinggi. E manusia. Rubiah-rubiah pe lit nge iciptaken Dibata otakna. Tapi inget ya, otak rubiah-rubiah ras otak manusia berbeda. Otak manusia enda dah kam bicara pe dah kam bentukna seri, tapi ia banci pedarat pemeteh, banci i bas otak manusia enda nari ndarat pengertin, perasaan, kerina enggo lit je, adi rubiah-rubiah la bage. Jadi i bas manusia ndai me bagi si teras. Bas kitab Kejadin ah pe lit nge situhuna, bahwa man manusia e kin situhuna ibereken Dibata mandat si paling meganjang i bas engkuasai doni enda ras naklukken kerina isina. Labo man rubiah-rubiah, man manusia. Jadi, adi bagem situhuna kapndu ganjangna ibereken Dibata mandat man manusia. Tema enda me situhuna gelah kita manusia harus meteh orat. E maka dah kam lit pepatah Melayu nai ngatakenca nina bagenda, "Di mana tanah dipijak, di sanalah langit dijunjung." Adi i bas bahasa Karona nina bagenda, "I ja pe kam tading, anakku, anggehlah lebe taneh e," nina bagenda kira-kira. Artina bahwa banci gelah ula kita membiasakan dirinta bagi inganta e i bas kuta kalak ah, tapi nenlah i ja kuga kebiasanna, kebudayaanna. Em situhuna termasuk meteh orat. Ola kari, kutangku ah bagenda nge, kutangku ah bagenda nge ninta. Ngaku ka kita kalak Kristen. Kena ling kita kuta kalak ah, dah kam mela kal kita bage. Em termasuk e bagian daripada meteh orat ndai. E maka mulih kita ku bas khotbah ndai. Paulus iajarina kal Timotius kalak si nguda e, gelah tuhu-tuhu banci ikatakenna kata si mehuli kata ajar e, gelah ola sempat kegeluhen kalak Kristen e jadi batu sandungen man kalak si deban. Sebab bagenda, kebiasaan-kebiasaan anak kuta e, kan tujuanna e bas kuta Epesus kepena. Kebiasaan-kebiasaan anak kuta e nai lit bagenda. Kurang kal deba ngergaken perjabun. Ape kam deba dah kam, adi enggo lit je, kasarna kal istilah genduari, enggo janda. Ie si bage rupana dah kam, e banci kataken, mena-mena e ingan guro-guro, em situhuna kehidupan-kehidupan kekristenan. Jangan sekali-kali menyerupai budaya-budaya yang tidak benar. E maka kuulihi, Tuhan ngajarken arah Rasul Paulus bage pe man Timotius guna kebiasaan geluh, gelah kegeluhen kalak Kristen ningen e intina kal ndauh lebih mehuli, ndauh lebih mulia, ndauh lebih badia, ndauh lebih maju, ndauh lebih teratur, ndauh lebih damai, ndauh lebih mehuli kerinana kasangken kebiasaan-kebiasaan si gelgel. Adi bagem kapndu, ma ngena nari nge kapndu ate kalak e nggeluh jadi kalak Kristen? Kuulihi, adi bagem akapndu, ma ngena nari nge kapndu ate kalak e nggeluh jadi kalak Kristen? Saja kerinana hal-hal si positif, hal-hal si mehuli. Lebih kasangken si ndai, jem gambaren keterkelinen e. Adi ndai enggo kukataken dah kam, i bas praktek kegeluhen perpulungen e, enggo iidah situhuna je biak-biak nggeluh i bas Kinirajan Surga pagi. Ya, biak-biak nggeluh i bas Kinirajan Surga pagi. Em sekali enda. Maka marilah, kai si teh kita si mehuli e, cobalah lakoken. Mulai i bas pusuh nari. Pusuh si erkiniteken man Tuhan. Pikiren si enggo ikuasai oleh Kata Dibata, memperoleh atau melahirkan perbuatan-perbuatan si mehuli, perbuatan-perbuatan si ngena ate Dibata. E maka perlu kal bergumullah kita lalap i bas Kata Dibata. Pindo lalap gegeh ku bas pimpinen Kesah Si Badia. Jem pasti idatken kita biak-biak geluh si payo e, adi ndai ikatakenna nggeluh meteh orat, nggeluh i bas geluh si mehuli. Inget, kam anak-anak Tuhan, aku anak-anak Tuhan. Ola kal sempat perilaku anak-anak Tuhan, perilaku anak iblis. No, jangan, ula. Pantang kal begitu. Tapi sebaliknya, perilaku anak-anak Tuhan enggo ndai ikataken, orat geluhna e pe seh kal kepeken teraturna, orat geluhna e pe seh kal situhuna terpujina, sebab i bas kai pe iidahna kehadiren Dibata i bas kegeluhenna, pasti tetap ilakokenna si mehuli, si ngena ate Dibata. Amin. Ertoto kita. Bujur Tuhan, i bas KataNdu si enggo ibegi kami, suanken ras pasu-pasuNdu ku bas kami sekalak-sekalak, gelah iidah kami tuhu-tuhu kuga kin kehadiren Tuhan i bas perpulungen kami kalak Kristen, sebab i je me munculna orat nggeluh si payo. Kerina orat nggeluh si la payo, kerina orat nggeluh si memang bertentangan ras sura-sura Tuhan, iubah kami kerina. Seh maka i bas praktek nggeluh kalak Kristen, teridah kami sikeleng-kelengen, ersada perare, teridah i je kemulian Dibata, sebab kami kerina enggo ipebadiakenNdu. Bujur Tuhan, pasu-pasu kami, gelah arah kami pe tetap teridah sinalsal Kristus si badia e. I bas Jesus Kristus reh kami ertoto man baNdu, o Bapa. Amin. Genduari cuba sinen i bas diskusinta. Gendek-gendek saja i diskusinta i jenda, lit dua. I bas diskusi enda termasuk ku bas sharing. Si pertama, kuogeken. I bas Sumbang si Siwah ndai enggo ikataken, si apai nge megati la sidalanken? Coba kan ya. I bas Sumbang si Siwah ndai nina, apai nge megati la sidalanken? Coba kan ya. Aku dahndu begini ngene dah kam ya tempa-tempa la sirgaken masalah Sumbang si Siwah enda. Lang, adi aku secara pribadi dah kam, enggo me kuakap sidalanken kerina sebagai anak Tuhan. Sebab adi aku berpikir bagenda, labo berarti bahwa silakoken sumbang pengerana, ya, tapi macik otakta bage kira-kira. Bage. Jadi, memang dah kam, sebagai anak Tuhan ndai enggo kukataken, kerina memang masalah si Sumbang si Siwah, lebih pe mungkin Sumbang si Siwah dah kam, enggo me terlalang kita. Tapi isungkun i jenda, si apai nina? Ya. Mungkin-mungkin, adi akulah lebe ningken, banci jadi dah kam sumbang perukuren. Sumbang perukuren. Kam gia akapndu kira-kira. Lo megati mbukbuk atendu kalak si la kenca payo akapndu e. Kuakap pasti nge, rata-rata nge kita bage. Oke? Ya, si peduaken. Sicakapken erbahan ceramah budaya. Banci i bas sektor, banci pe i bas runggun, alu judul tah pe materi, waktu bage pe nara, banci sicakapken kai kin situhuna judul ras materina nina enda, sinen enggo, adi umpamana Enggo pagi lanai bagenda COVID enda sicubaken. Sebab lanai pe kari sitik pe sieteh menyangkut masalah budaya. Ntah lanai sieteh sitik pe nari masalah orat nggeluh rikutken budaya kalak Karo, tah banci ka nge kita enda pe istilahna dah kam enggo terlalu maju. Enggo terlalu maju. Labo salah kuataken maju, tapi min setidak-tidakna dah kam sieteh ka min dasar-dasarta nai bage kira-kira. Enda pagi sicakapken, ja pagi waktu si tepat, ja pagi si ukurken ke depan enda. Bujur. Dage, mari ras kita ertoto sidungi perpulungen jabu-jabunta. Terpujilah Kam, Bapa, arah kami kerina ngawan ni perpulungenndu. Lebih-lebih i bas kami enggo ncakapken orat nggeluh. Bujur, Tuhan, sebab meherga kal kepeken kami enda adi kune orat nggeluh e tetap terjaga i bas kami. Lebih-lebih kami sebagai anak-anak Tuhan, di kune orat nggeluh si payo e teridah, metedeh kal ate kalak e nggeluh kekristenen. Bujur Bapa, dahilah Kesah Si Badiandu. E maka pasu-pasu kami gelah kerina anggota keluarga, gelah kerina ngawan ni perpulungenndu banci meteh orat nggeluh si payo. Bage pe kerina gereja i tengah-tengah doni enda, khususna gereja GBKP, banci melestarikan tole nari masalah budaya si lit i tengah-tengah kami kalak Karo. O Bapa, Kam ka pe si masu-masu lembaga-lembaga adat, gelah tetap banci ia ipakendu guna melestarikan budaya si lit i bas kami kalak Karo. Mungkin walau gia kadang-kadang budaya e lit pergeserenna, tapi labo berarti bahwa kami ncedai budaya si enggo lit murenda nari, si mehuli tetap ijaga kami. O Bapa, i bas kesempaten enda pe ertoto kami man bandu, nandangi turang senina kami si mungkin i bas kesempaten enda i tengah-tengah perpulungen kami kurang sehatna, Tuhan. Jamah ia alu keleng atendu, Bapa. Pasu-pasu tambar si seh man bana. Lebih-lebih adi lit turang senina kami si sangana genduari isolasi mandiri, kelengi kal ia, Tuhan. Ula kal daun pikirenna. Kam erdahin alu kuasandu guna periahken ia, gelah i bas ukurna lit tambar, lit gegeh Dibata si ngasup naklukken pinakit si lit i bas ia e. Ate kami pe enda jadi man bana, Bapa, malemlah ia. Jenari kai pe tambar usaha si ibahankenna guna pepalem ia, kerina e bahanlah desken tanNdu si dem alu kuasa i bas pepalemken ia. Bapa si Badia, Kam ka pe masu-masu anak-anak kami si ersura-sura mungkin jabuken bana. Dudurken, o Tuhan, nandangi ia teman si cocok man bana, gelah i bas paksana banci jabuken bana. Si enggo njabuken bana pe, Tuhan, bereken Kam tuah guna nempurnaken jabu e. Anak kami si sekolah tutus atena bas persekolahan, si enggo dung persekolahanna, Tuhan bereken dahin. Pedauh Kam, Tuhan, pergaulan-pergaulan bebas si ncedai ku bas masa depan, si ncedai ku bas gambar Kristus lit i bas ia. Bahan dewasa ia, gelah i bas kai pe kami, o Tuhan, ieteh kalak e kami kalak si ipebadiaken kepe. Jahwe Tuhan Bapa si Badia, Kam ka pe masu-masu runggun kami GBKP, khususna Pasar Enem enda, gelah teridah lalap gegeh Dibata, seh maka kebaktin kami tetap erdalan alu mehuli. Tuhan jagai, Tuhan masu-masu, gelah ola kal sempat kebaktin si ilakoken kami i bas kebaktin Minggu khususna, bage pe kebaktin-kebaktin kategorial, PA-PA kategorial si debanna kerinana. Tuhan masu-masusa, gelah arah e pe teridah lalap gegeh Dibata hadir. E maka, pedauh dage virus corona i bas persadan-persadan perpulungen kami, Tuhan, gelah terbebas kami bas keleng ateNdu. O Jahwe Bapa si Badia, Kam ka pe si masu-masu persembahan si enggo pepulung kami berngi enda. Metunggunglah i bas adep-adepenNdu, gelah persembahan enda erbahanca megegeh gerejaNdu i bas ndahiken dahin, pelayanen tole nari. Ras Tuhan ka si ncukupken kai si ibutuhken kami i bas kegeluhen kami. Bagem dage Bapa, ku Kam endesken kami kegeluhen kami, bahan pe maka diri kami enda pe jadi sada persembahen si nggeluh. Jaga kawali kami, mejuah-juah kami kerina ras seisi jabu kami. Terpuji Kam Bapa, aloken Kam pertoton kami, aloken Kam persembahen kami, sebab reh kami man baNdu i bas gelar Tuhan kami Jesus Kristus, Juru Selamat kami manusia. Amin.